Yie mbuo daaih taux naaiv wuom-zuonx naaiv daaih nziaauc. Yiem naaiv wuom-zuonx hlen naaiv, mangc wuom lo haaix hnangv lorqc. Ok, maaih nziaaux hlo deix nyei. Yiem naaiv mangc wuom, naaiv laengz zingh. Mbuo taux naaiv lauh mv baac buatc dongz nyungc. Bungx jienv diux lauh haic lorqc, mv baac mv buatc dongz. Faaux jiex bung mingh, bung gau mv dongz nor, aengx njiec daaih nqaa njiec naaiv loz-dorngx daaih, yiem naaiv loz-dorngx. Loz-dorngx mba'hnoi yie mbuo yiem naaiv. Faaux jiex go gau, faaux jiex go gau. Mangc gaax mbatc gau mv duqv, daaih nqaa njiec naaiv. Yiem jienv naaiv mangc deix dangh, yiem naaiv yiem taux hmuangx mangc gaax hnangv. Ziex jauv duqv mingh mv go. Ndiev cie jiex wuov. Naaiv, naaiv njiec buonv daaih liuz, dorh daaih taux daaih yuoz hliangv yaac dorh daaih taux mv jangx zuqc nqaapv fangx. Jangx zuqc nqaapv fangx liuz ih zanc kouv nqaapv hnangv. Zungv hliangv, hliangv aav lamh ziangx aqv, zanc kouv nqaapv. Nyei ngau ndaix-ndaix nyei lorqc naaiv. Nyei ngau ndaauv nyei oc. Bung yaac mbietc zorpc jienv nyei ngau ndaauv nyei mangc gaax. I norm mangc gaax. Yietc bung i norm nyei ngau oc. Guaax maaih norm, ga'ndiev maaih norm. Ndaauv nyei oc. Hlo nyei lorqc, hlo. Daaih daaih biaa juonh, juov juonh, baac lorqc biaa juonh lengh diuh dorngx lorqc, juov juonh. Hlo nyei lorqc. 19 nyei gorx yiem saeng-waac yiem sie lo daaih taux naaiv daaih yie mbuo dorh jienv ninh mingh wuov njang lengh saaux nziaauc, yuoqc lai nyungc, dorh nzoih diuh gan naaiv, dauh nzoih. Mangc deix dauh domh gorx caux jienv mingh, dauh naaiv heuc Mbiorngz bung dauh heuc Evan, Zaaix bung dauh heuc Easy. Caux jienv dorh jienv cuotv jauv mingh jiex aqv. Cuotv jauv mingh jiex. Lengh baeng guaan. Aav lamh taux loh, aav lamh taux, taux bieqc laanh gaengh aqv yiem naaiv. Bieqc laanh gaengh liuz, maaih diuh jauv taux. Naaiv nyei janx-doic, ninh yiem ndiev Texas daaih zinh ndaangc ninh caux yie yiem naaiv. Ninh yiem jiex nyei biauv nyei, ih hnoi ninh daaih taux naaiv daaih caux yie nziaauc yiem naaiv. Ninh mbuox heuc Roy Greenwood. La'kuqv mi'aqv. Ninh naaiv doic longx gauh lorqc, mbuo mv gunv haaix nyungc mienh mbuo zuqc hnamv doic nyei. He's a very good friend to me. Right now he live in Texas. Yeah, long way to drive over here, but he drive, come back right here, he come see me. So thank you so much. God be with you when you go home. God be with you. Thank God blessing you. Okay, thank you so much. Yeah. Dorh mbuo dorh jienv nyei gorx taux naaiv daaih mbatc mbiaauc ih hnoi. Yiem naaiv fin-ndiouh naaiv, se siou nziaaux hlo dingx loh naaiv. Ga'laaic gorngv maaih mv maaih nziaaux nor, maaih nziaaux hlo gau. Muangx haaix loh. Ok, laengz zingh, laengz zingh. O yo, ceix Siou mangc gaax, biaux hlo dingx loh ninh. Youh, youh, youh. Mangc gaax. O, muangx haiz loh, gorngv waac muangx haiz loh. Laengz zingh, laengz zingh. Deix guaav fun daaih taux naaiv ndongc hlen nyei naaiv. Lomh sai-ziouv lo, lomh la'bieqc dorn lo haaix nziaauc nyei naaiv. Hei! Mbuo zoux nyungc? Aa? Oi! Duqv taux naaiv daaih a'hneiv gauh zueiz muoqv wuom loh, nyienz wuom loh haic loh. Zorqv nyienz la'bieiv dorn loh haic. Mbuo lauh haic mv duqv daaih naaiv lorqc, duqv daaih njiec naaiv njang hlen fai ndoqc hlen nziaauc. Taux naaiv daaih mbuo a'hneiv gauh yiem naaiv nziaauc, ndaaih nziaauc. Mbuo daaih mbuo yiem jiex, daaih mbuo jiex gorx yiem huaav, cie ga'hlen. Mangc mv zieqv loh naaiv, souv jienv mv dongz daaih mangc mv zieqv. Souv cie ga'hlen mangc mv zieqv. Gorx souv jienv huaav cie ga'hlen, mangc mv zieqv loh. Ei dauh yiem ndau, yangh jauv ndau nziaauc. Mangc guv yaac nyienz loh ninh. Mbuo la'hopv haic oc. Aac oc. Aac div oc. Geh. Mbuo oc. Hei. La'hopv haic oc. Mbuo mbaih. Haiz zeiz lorqc, daaih mbuo daaih nziaauc nziaauc hlo deix nyei, mv baac yiem naaiv nziaauc yaac nyei. Laengz zingh camv. Yiem naaiv 12 mong taux 1 mong mv baac lorqc, yie mbuo daaih naaiv lauh deix mv baac bungx jienv mv buatc nyanc nyei. Daan jienv naaiv ndoqc liuz njang hlen bieqc mv qiex maengx yangh jauv nziaauc hnangv. Liuz mv gaengh buatc maaih nyungc wuom yaac hnoi wuom faaux hlang gau, ih hnoi wuom hlapv njiec go gau. Wuov hnoi taux jiex, jiex ndiangx ndau naaiv, ndau naaiv miev maiv jomc naaiv. Ih hnoi hlapv njiec ndiev go gau, taux ndiev mingh gaax. Hlapv go gau lorqc naaiv. Maiv mbiauz yaac mv buatc nyanc. Zuqc maaih deix mbiauz nyanc nyei mv baac mv buatc nyanc yaac mv buatc dongz dangh. Mangc gaax cuotv ndiev fungx mangc gaax. Yie mbuo cie jorqc jienv huaav ndiangx huaav guaax mbong. Yie mbuo daaih saau nziaauc daaih, naaiv nziaauc dorh nyei gorx daaih, mbiauz hnangv lorqc mv baac mv buatc. Daaih yie daaih ziux jienv nyei gorx bun ninh gorngv deix waac jienv. Mangc gaax ndiev wuom go go ndiev, nziaaux yaac hlo go yunh yunh nyei. Se mbiauz yaac mv buatc nyanc diux. Ndiev deix janx yaac mbatc jienv yiem nzangv yaac mv buatc. Duqv mbiauz. en jienv loh. Nzueic jienv, nzueic jienv, nzueic jienv daaih loh. Nzueic jienv daaih loh. Zih bun ninh nzeic dauh maah. Go nzengc, go nzengc. Go hlang nyei. Go hlang nyei. Nzengc maah, nzengc maah. Nothing. Nzengc mv maaih nor. Maiv mbiauz. Maiv deix yiem jiex cie, zoux jienv jiex zuov, dien longx. Zoi jienv diux. Ninh naaiv. A'hnoi nyei taux mv hitv daaih mv baac dongh. Lingh mbui nyei, mbui jienv dien. Maaih biei kuv juqv kuv siec, maaih siec diuh diuh gan. Jienv naaiv mv baac mv buatc dongz, mv buatc duqv yietc dauh. Cing-doic camv gau, yietv guaengx njiec hnangv daaih sai-ziux nduov cing-doic daaih nyau nzoih nzengc aqv. Naaiv za'gengh loh, daaih camv sic loh. Mbuo nzuonx loh. Daaih gau mv buatc, mv buatc yietc muic. Gorngv buatc dauh, dorh buo ndoqv. Buo guangc leiz nzuonx aqv, laengz zingh. Mbuo nzuonx loh. Cie nzuonx aqv. Mv douc hnoi nor, mangc haaix ndau yaac yangh nzengc, mingh lorz haaix ndau yaac miev nqaai nzengc aqv. Zeiz sic loh. Douc fing njiec nor, daaih jiex zorng jiex yangh nyei, cuotv nduov douc siux, douc douz benx don nyei mi'aqv loh. Dorh jienv nyei gorngx daaih gau ziangh naaic. Mv baac ninh corc buatc dauh zoux nyungc zeiv, nor buo ndoqv. Yie mbuo zorqv mv buatc yietc dauh. Baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv baengh orn nyei daaih liuz, yie mbuo nzuonx tov Tin-Hungh ziux goux baengh orn nyei nzuonx. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Dingh wuom nzuonx nyei. norm laangz heuc Santa Nella. Don't lick this way, hear me? Don't lick this way. It's your favorite. You're addicted to it? It's fine. You think you're addicted to it? You're gonna see it. I don't see it. You're gonna get high. I don't see it. Oh, I don't see it. Motel yauc ga'lorqc. Mbuo jiex jauv nor daaih dingh maah. You're gonna get high. It's over here somewhere. Why is it about recording camera? McDonald's, In-N-Out, Taco Bell. Ready? Where's the Popeyes? Right there. Oh, it's not there yet. See. Just from saying it, my stomach hurts. Why you like Popeyes? 'Cause it's good, even though it's overpriced. It's not that good. It's not. I'll take KFC over that. No, I'll take Popeyes. 10 lorh dingh nyei dorngx. Oh, Popeyes is over here. 10 lorh naaiv 18 norm cie yienh lorqc dingh nyei dorngx. Yeah, that's not where they sell it. Janx-Taiv heuc 10 lorh. Naaiv 18 norm loh. Se heuc. Janx-Taiv heuc 10 norm cie yienh, mv baac naaiv 18 norm. Laengz zingh muoz-doic caux jienv mangc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv muoz-doic. Mbuo Iu-Mienh naaiv daaih benx muoz-doic nzengc aqv. Daaih mv gorngv haaix dauh zoux gauh gox gauh lunx deix hnangv nor, mbuo daaih benx muoz-doic nzengc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv caux meih mbuo yiem, yaac ziux goux meih mbuo baengh orn nyei. Meih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh oix ceix bun meih mbuo oc. Lungh laanh fatv. Laanh jienv ndau mbungv-mbungv nyei naaiv. Deix zuangx jienv ga'naaiv cuotv daaih maeng aqv, maeng deix nyei.